Guys, kepada korang yang belum lagi dapatkan baju Gear 5 Nikah edition keempat ni, segera berbuat demikian sebab stok dah tak banyak dah. Dan sekali lagi aku nak ingatkan, ini adalah ready stock tau, bukan pre-order, bukan beli dulu, bayar dulu dapat barang kemudian. Tidak, barang ni memang dah ready stock, siap korang nak tunggu barang dapat je. InsyaAllah kalau korang beli hari ini, esok kita akan start kita punya postage. Dan seperti kita punya happy-happy customer yang lain, diorang dah pun dapatkan baju-baju diorang. Dan so pada korang yang nak dapatkan, jangan lupa saiz bermula daripada S sampai 5XL. So segera berbuat demikian, support Kimis Coverto. Ikuzu Yaro Domo. Sebelum kita mulakan chapter review, di sini aku nak highlight channel Usamah Property Agent yang menyajikan konten-konten berkenaan rumah. Channel ini sangat-sangat membantu bakal pemilik rumah sebelum membuat keputusan wajar atau tidak sesebuah rumah itu untuk dibeli. Channel ini juga turut memberikan cadangan the do and the don'ts sebelum memiliki sesebuah rumah. Usamah juga memiliki banyak senarai rumah-rumah yang berbaloi untuk dimiliki. Dan sekiranya anda ingin membeli rumah, berundinglah dengan Usamah kerana beliau adalah top 1 agent sub-sales di Chester tahun lepas. Bahkan banyak membantu klien menjual properti mewah seperti semi-D dan bungalow. Link channel dan WhatsApp link Usamah aku tinggalkan di ruangan description di bawah. Dalam One Piece chapter 1113 yang lepas, kita telah melihat Saint Marcus Mas yang akhirnya berjaya bertemu dengan Den Mushi yang menyiarkan broadcast Vegapunk ini. Tapi ternyata setelah dia memijaknya, broadcast ini masih berlangsung dan itu bermakna dia terkena dengan helah dari Vegapunk. Di sisi yang lain, Sanji, Bonnie, Frankie, Kashi dan Oimo sedang menghadapi Saint V Nasujuro de Bakotsu dan terlihat mereka mampu menahannya. Dan di bahagian Saint Satan, terlihat Nami dan yang lain cuba menghalang Satan dari sampai ke Punk Record. Namun pada akhirnya, siaran langsung Vegapunk telah bermula dan ungkapan pertama Vegapunk adalah dunia ini akan tenggelam ke dasar lautan. Tapi di chapter ini, nampaknya rahsia yang diberitahu Oda semakin epic kerana banyak perkara yang akan didedahkan oleh Vegapunk dalam chapter kali ini, termasuklah berkenaan tentang Joy Boy. Jadi inilah dia review One Piece chapter 1114. Ikuzu Yaro Domo. Cerita telah dimulakan dengan menunjukkan keadaan di Navy Headquarters di New World. Terlihat setiap anggota Marine di situ telah mendengar mahupun menonton broadcast Vegapunk ini, di mana Vegapunk telah berkata dunia ini akan tenggelam ke dasar lautan. Mendengar kata-kata itu, salah seorang Marine di situ sangat tidak menjangkakan perkara ini dan dia berkata, Dr. Vegapunk, adakah dia sedar apa yang dia katakan ini? Dan di panel ini kita ditampilkan reaksi setiap Marine yang sangat terkejut dengan broadcast Vegapunk ini. Tidak hanya itu, di panel seterusnya kita juga ditunjukkan dengan reaksi dari Fleet Admiral Sakazuki Akainu yang terdiam dan terlihat riak wajahnya menjadi serius seolah-olah dia sudah menyangkakan perkara ini. Kemudian adegan berpindah ke Town of Mockery, Mock Town. Ternyata reaksi orang-orang di sini berbeza dengan tempat yang lain kerana mereka terlihat hanya tertawa dan tak percayakan apa yang dikatakan oleh Vegapunk, di mana mereka berkata dia ini seorang yang bodoh sahaja. Jangan cuba nak panikkan semua orang dan jatuhkan dunia ini bersamanya. Apa yang tak kenanya dengan dunia ini? Apa yang dimaksudkan dengan tenggelam? Mr. Genius. Lalu adegan pula berpindah ke City of Water, iaitu Water 7, di mana salah seorang di situ mengatakan yang jika apa yang dimaksudkan Vegapunk adalah berkenaan Water 7, dia masih boleh percayakannya. Tapi jika yang dimaksudkan oleh Vegapunk adalah tentang seluruh dunia, nampaknya banyak perkara yang perlu dikerjakan. Lalu babak berpindah ke Underwater Prison di Impel Down, di mana kemunculan karakter yang sudah lama tidak kita lihat penampakannya akhirnya ditampilkan, iaitu Don Quixote do Flamingo, di mana terlihat Do Flamingo tertawa dan mengatakan ini baru sahaja menjadi lebih baik dan baik. Magellan, bukankah tugas kau adalah menjaga banduan? Apa yang kau akan buat selepas ini jika penjara ini sepenuhnya banjir? Magellan menjawab, kau benar. Kenaikan air laut yang baru terjadi sahaja telah mencetuskan kekacauan kepada beberapa sel dan itu hanya 1 meter. Dan berapa meter yang diperlukan untuk menenggelamkan seluruh dunia?
Lalu Doflamingo sambil terbaring dan diikat dengan rantai berkata, beberapa wilayah akan hancur jika permukaan laut naik hanya 5 meter. Mungkin kita semua harus dievakuasi agar kita boleh pergi ke tempat yang tinggi. Kemudian adegan beralih ke Ryugu Kingdom, Fishman Island, di mana terlihat Shirahoshi dan yang lain-lain tertanya-tanya, adakah apa yang dimaksudkan oleh Vegapunk itu akan benar-benar terjadi, dan adegan kembali semula ke Island of Future, Egghead, di mana kita dapat melihat setiap reaksi dari Marine yang berada di perairan Egghead. Ternyata mereka semua sangat terkejut dan mengatakan ini percakapan yang gila. Tapi ini disampaikan oleh ilmuwan terhebat di dunia. Tidak penting hal itu benar atau tidak. Yang pastinya ini akan menghuru-harakan seluruh dunia. Dan di panel seterusnya, seorang Marine telah menjerit, sudah cukup dengan penipuan dan kegilaan kau Vegapunk. Lalu kita ditampilkan dengan reaksi dari kelima-lima Gorosei yang terlihat sangat panik pada ketika ini, dan pada saat itu juga mereka telah bertelepati antara satu sama lain, dan Saint Topman War Curie telah mengatakan untuk cepat lenyapkan setiap denden mushi yang ada, dan mereka mesti melenyapkan seluruh makhluk yang hidup kerana mereka yakin mereka tidak mampu menanggung akibatnya nanti. Di panel seterusnya, kita ditunjukkan dengan adegan York yang sedang berlari-lari ke sesuatu tempat sambil dia berkata, tak guna Vegapunk, apa kau benar-benar nak membocorkan segala-galanya? Dan setelah itu, siaran langsung Vegapunk diteruskan lagi, di mana Vegapunk berkata, semua tolong dengarkan prediksi yang akan aku katakan ini. Jika data sensorku tepat, beberapa hari dari saat aku merakam ini, sebuah gempa bumi yang dahsyat akan berlaku dan mengguncang seluruh dunia. Dan pada saat itu, kita ditunjukkan keadaan di Alabasta yang melihat siaran langsung tersebut. Di daerah yang lain, terlihat Smoothie juga terlihat terkejut dengan kata-kata Vegapunk itu, dan dia berkata, jangan kata yang dimaksudkan gempa bumi itu berlaku hari ini. Bukankah dia telah mati setelah rakaman ini disiarkan? Lalu siaran langsung Vegapunk ini ditampilkan semula, di mana Vegapunk berkata lagi, setelah bencana ini, permukaan laut di dunia akan naik 1 meter. Beberapa pulau tidak akan lagi dihuni, dan tentu saja banyak pantai yang akan tenggelam. Jika hal ini tidak terjadi, silalah kalian abaikan sisa pesanan ini. Dan kemudian kita dapat melihat adegan di Hachinosu Island, di mana terlihat fode-fode bawahan Blackbeard Pirate mula gelisah. Dan di situ juga kita dapat melihat sosok Aokiji Kuzan dengan badannya yang telah berbalut, sambil dia juga sedang mendengarkan kata-kata Vegapunk itu dengan hanya mendiamkan diri. Lalu Vegapunk terus berkata lagi, tetapi jika hal ini benar-benar terjadi, maka tolong dengarkan apa yang akan aku katakan ini. Gempa bumi yang baru saja aku prediksikan itu tidak boleh dikatakan sebagai fenomena alam. Dan disebabkan kata-kata Vegapunk itu, di bahagian label face kita dapat melihat Saint Garcia Satan, The Gyuki, yang menjadi sangat marah dan mula menyerang beberapa kru Mugiwara di hadapannya. Tetapi tetap kita dapat melihat Nami, Brook, Usopp, Chopper dan Lilis yang masih bertahan dan membalas serangan kepada Satan untuk menghalang pergerakannya ke Punk Record. Dan Vegapunk berkata lagi, aku dengan naifnya selalu mencari kedamaian dan kemakmuran. Setelah itu, kita dapat melihat Saint Garcia Satan telah menggunakan satu teknik barunya, di mana dia telah menggunakan sarang lelabah untuk mengunci pergerakan setiap kru Mugiwara di situ. Dan disebabkan itu, akhirnya dia mampu melepasi mereka untuk ke Punk Record. Kemudian Saint Satan bertelepati dengan Saint Marcus Mas dan bertanyakan pada Marcus Mas bagaimana dengan sumber tenaga itu, kerana mereka harus menjaganya. Marcus Mas menjawab yang dia hampir tiba ke sana, dan broadcast Vegapunk teruskan, di mana Vegapunk berkata lagi, dan itu membawaku kepada apa yang menjadi dosa besarku yang pertama. Aku terpaku kepada mimpiku untuk mengembangkan sumber tenaga yang abadi, bertekad untuk membawa dunia ke masa depan yang lebih cerah, tetapi aku terbang terlalu dekat dengan matahari. Dan pada ketika itu juga Saint Satan akhirnya berjaya sampai ke tempat berada sumber tenaga yang dikatakan itu. Dan setelah melihat sumber tenaga itu, Satan berkata, Mother Flame. Dan di panel seterusnya, kita telah ditunjukkan dengan satu panel yang cukup menjadi tanda tanya kepada kita, di mana kita dapat melihat satu api kecil yang berada di dalam sebuah tank. Dan yes, itu adalah Mother Flame yang selama ini menjadi rahsia kepada kita. Dan inilah yang dimaksudkan Vegapunk sebentar tadi. Lalu kita juga dapat melihat Saint Garcia Satan yang cuba menghancurkan mesin-mesin di situ dengan tongkatnya, sambil dia berkata melalui telepatinya bersama Marcus Mas, sekarang ini
kita harus melenyapkan seluruh kehidupan. Kita tidak boleh berhenti. Lalu sambil panel menunjukkan api kecil yang berada di dalam tank tersebut, Vegapunk terus berkata lagi, harusnya aku tidak sombong untuk memahami ke mana arah dunia ini. Pada saat itu juga, kita dapat melihat setiap pihak Marine yang hanya melihat the ancient robot yang masih berjalan, dan Marine di situ tidak tahu apa yang patut mereka lakukan untuk menghentikan robot gergasi itu. Dan di bahagian yang lain, kita dapat melihat Brogy dan Dory yang terlihat tergesa-gesa untuk lari dari situ kerana api semakin membara. Sambil pada ketika itu juga, our bakas Sencho Monkey D. Luffy yang ternyata masih belum menyerah, dan dia juga terlihat sudah kembali dalam form Gear 5-nya untuk menghadapi Saint Topman War Curie The Hockey. Lalu Vegapunk berkata lagi, pertama-tama kita harus mengetahui masa lalu, khususnya tentang apa yang terjadi di antara 900 dan 800 tahun yang lalu, yaitu abad ratusan tahun yang banyak orang menganggapnya sebahagian dari sejarah yang hilang. Dan pada ketika kata-kata itu mula diungkapkan, kita juga ditunjukkan keadaan di Marijoa, di mana terlihat Imu Sama yang terdiam mendengarkan kata-kata Vegapunk tersebut. Dan di sana juga ternyata para Tenryubito mula marah kepada Marine kerana tidak menghentikan siaran ini. Dan kembali ke broadcast Vegapunk, di mana Vegapunk berkata lagi, lebih tepatnya itu dikenali sebagai abad kekosongan, The Void Century, kerana seluruh informasi tentang itu telah dihapus ataupun hilang. Dan itu adalah perkara yang benar. Tapi ada satu kunci untuk membuka beberapa potongan dan gema dari masa itu. Setelah itu, Tenryubito menjadi semakin marah, dan salah satu Tenryubito berkata yang kematian adalah terlalu baik untuk Vegapunk. Bawa mayatnya ke sini dan aku akan mengoyak-ngoyaknya dengan tanganku sendiri. Dan seseorang yang tidak dikenali berkata, abad kekosongan? Apa yang dimaksudkan? Lalu Vegapunk berkata lagi, jawapannya adalah Poneglyph. Batu-batu kesepian itu berada di berbagai tempat yang tenang dan sunyi di seluruh dunia. Tulisan yang terukir di batu-batu itu setelah diterjemahkan akan menjadi satu-satunya metod untuk kita untuk melihat masa lalu yang tidak diketahui itu. Dan pada ketika itu, kita ditunjukkan Jaguar di Saul yang bersenang-senang dan baring di suatu tempat sambil dia terlihat tertawa-tawa dan mendengarkan kata-kata Vegapunk tersebut. Kemudian babak menunjukkan keadaan di Orange Town, East Blue, di mana seorang budak perempuan menanyakan kepada seorang lelaki tentang benarkah dulu 20 raja diperlukan untuk mencipta dunia. Kemudian lelaki tersebut menjawab yang dia tidak tahu, dan dia juga menanyakan itu pada anjingnya Chocho. Kemudian broadcast kembali ditampilkan, di mana Vegapunk berkata lagi, meskipun begitu, percubaan untuk menerjemahkan Poneglyph dianggap sebagai hal yang tabu oleh pemerintah dunia. Dan kerana itu, aku terpaksa melakukan dosa besarku yang kedua. Aku mengkhianati pemerintah dunia dan mempelajari era terlarang ini bersendirian. Aku cukup beruntung kerana aku mewarisi beberapa dokumen dari sebuah grup arkeologi yang luar biasa yang membuatku mampu menerjemahkan beberapa poneglyph. Aku mengejar penelitian ini sejauh yang aku mampu dan aku tidak menyesal sama sekali. Lagi pula, sejarah adalah sebuah kisah. Kemudian di bahagian Nami dan yang lain, di mana tanah di situ telah bergerak dan awannya mula memanjang. Jadi keadaan itu pun mengejutkan Nami dan yang lain. Lalu Brook berkata, jadi ini pastinya apa yang dikatakan Edison. Usop menjawab, itu benar. Dengan ujung awan yang semakin memanjang keluar, kita boleh melompat langsung ke dasar lautan. Dan di bahagian yang lain, kita dapat melihat Edison yang telah terjatuh ke bawah dan menerima kerosakan yang agak teruk. Dan Edison berkata, sebaik-baiknya kalian semua mampu melepaskan diri dari sini dan jangan sampai kamu semua ditangkap oleh pemerintah dunia. Kemudian panel zoom out sekali lagi menunjukkan keadaan di Egghead Island sambil Vegapunk terus berkata lagi, dan sebenarnya aku hanya mengetahui sebahagian kecil tentang kisah 100 tahun yang panjang ini. Aku tidak boleh meninggalkan kalian dengan spekulasiku sendiri. Jadi aku hanya akan membicarakan fakta yang aku tahu. Dan pada ketika itu, kita dapat melihat Brogy yang berkata, sudah cukup, Mugiwara itu tidak akan berhasil. Dan ternyata di panel seterusnya, kita ditampilkan dengan The Sun God Nika, Monkey D. Luffy yang berada dalam form Gear 5-nya telah berikan satu tumbukan tepat ke muka Topman War Curie. Dan ternyata hasilnya masih sama, walaupun dalam form Gear 5 sekalipun. Ternyata Luffy lah yang sebaliknya merasakan kesakitan itu, dan itu menyebabkan Brogy dan Dory berkata, hei Luffy, hentikannya. Itu hanya membuatkan kami tertawa. Dan pada saat pertarungan ini sedang berlaku, Vegapunk telah berkata, bintang dari cerita ini terlahir 900 tahun yang lalu di sebuah kerajaan yang maju. Dan sama seperti Nika, legenda Dewa Matahari dari dongengan Elbaf,
Dia juga bertarung dengan tubuh yang elastik dan memanjang. Mereka memanggilnya dengan sebutan Joy Boy. Dia adalah orang yang pertama pergi ke lautan dan orang yang pertama disebutkan sebagai Lanun. Dan tamat alur cerita One Piece chapter 1114. Gila geng, chapter kali ini banyak yang telah didedahkan oleh Vegapunk dan harapnya masih banyak lagi rahsia yang akan diungkapkan oleh Vegapunk ini di chapter yang seterusnya. Dan nantikan juga pembahasan aku berkenaan teori, analisis dan prediction di video seterusnya. Jadi geng, setakat itu sahaja perkongsian aku di video kali ini. And gang, before I end, sedikit renungan. Pada umur 30 tahun, kita sepatutnya sudah cukup dewasa untuk menerima 4 realiti ini. Kebanyakan manusia tidak menyedari hal yang keempat sehinggalah mereka tiba di usia 50 tahun. Yang pertama, daripada memberi tumpuan kepada orang yang meninggalkan kita, sebaliknya berilah tumpuan kepada orang yang berada dalam hidup kita, yang telah memilih untuk berada di samping kita. Fokus pada mereka yang kekal dan mereka yang menghargai diri kita dan menghormati kita. Berilah tumpuan pada mereka yang memperkasakan kita dan menjadikan hidup kita indah. Dengan ini, kita bakal dikelilingi oleh manusia yang tahu bahawa mereka mahukan kita dalam hidup mereka. Jangan pernah abaikan mereka sebelum kepercayaan mereka terhadap kita mula goyah, dan akhirnya mereka yang setia juga akan mula menjauhkan diri dari kita. Yang kedua, orang yang baik hati akan sentiasa rugi kerana mereka akan sentiasa memberi lebih daripada apa yang mereka dapatkan. Mereka sentiasa memaafkan dan mereka akan sentiasa menerima cinta yang mereka perolehi walaupun mereka tahu mereka berhak mendapat yang lebih baik. Namun, apabila ada orang sebegini muncul dalam hidup kita, maka jangan biarkan mereka berada dalam kerugian. Andainya kita abaikan mereka sehingga akhirnya kita membuang mereka dalam hidup kita, maka sebenarnya kitalah orang yang rugi itu. Kerana mereka yang hatinya besar ini memang akan sekali muncul dalam hidup kita. Namun andai kita berkali-kali melukai perasaan mereka, menghindarkan diri dari mereka, saat mereka berlalu dari hidup kita, kita akan merasakan sesuatu yang kosong dalam diri kita. Sekiranya kita pernah kehilangan orang seperti ini, carilah, pohonlah kemaafan dari mereka sehingga kita kembali berjaya menawan hati mereka, dan seterusnya jangan pernah lagi kecewakan mereka. Yang ketiga, jangan membunuh orang dengan kebaikan kita. Don't kill people with your kindness. Kerana tidak semua orang layak menerima kebaikan kita. Kill people with your silence. Kerana tidak semua orang layak mendapat perhatian kita. Berilah perhatian kepada mereka yang faham dengan bebanan tanggungjawab kita, yang ada simpati dengan pengorbanan kita, yang faham tentang nilai yang ada pada diri kita. Memberi perhatian kepada mereka yang pentingkan diri mereka sendiri akhirnya akan memberi luka yang dalam hidup kita. Yang keempat, untuk setiap pengalaman, sama ada baik ataupun yang buruk, akhirnya akan membawa kita ke tempat yang sepatutnya kita berada. Setiap kemenangan, setiap kekalahan, bahkan setiap kesilapan, jangan takut untuk melakukan kesilapan dan jangan mengharapkan kejayaan datang dalam sekelip mata. Teruslah mencuba walaupun kegagalan bertandang berkali-kali, kerana kita akan mendapati diri kita berulang kali bekerja keras, dan belajarlah untuk menikmati proses perjalanan diri kita ke arah kejayaan. Ingatlah, orang yang suka berjalan akan berjalan lebih jauh daripada orang yang hanya sukakan destinasi, kerana mereka akan berhenti ketika sampai suatu masa. Namun kita akan dapati diri kita terus berjaya pada masa akan datang. Terus berikan peluang untuk diri sendiri. And until then my gang, there is no God except Allah. Assalamualaikum warahmatullahi